À 21 ans, je n'ai pas la prétention de penser que je vais vous apprendre quelque chose sur la vie, mais j'ai envie de vous montrer qu'il est parfois agréable de casser les codes, d'aller vers ses peurs et d'envoyer valser les préjugés. Et savoir. Avez-vous déjà entendu parler de Lilou Ruel ? Eh bien, c'est sa voix que vous venez d'entendre lors de sa première conférence TEDx. Impressionnant, certes, surtout quand on a 21 ans, qu'on est une véritable boule d'énergie, championne du monde de parcours et seule femme à avoir porté la flamme olympique sur les toits de Paris pendant la cérémonie d'ouverture. Au micro de Celle qui ose, elle se livre et nous raconte ses 21 premières années déjà bien remplies. Lilou, c'est à toi. Bonjour, je m'appelle Lilou Ruel, j'ai 21 ans, je suis athlète de haut niveau, championne du monde de parcours et freerunning, mais aussi cascadeuse, créatrice de contenu, porteuse masquée de la flamme olympique lors de la cérémonie des Jeux Olympiques. Alors, petite, j'étais très énergique, à vouloir sauter partout et à vouloir faire 4000 choses en même temps. J'aimais beaucoup le sport, j'aimais beaucoup jouer avec les garçons, j'étais toujours au terrain de foot pendant que les filles se faisaient des couettes. Ma vie a changé quand j'ai eu mon premier trampoline dans le jardin, à l'âge de 7 ans. C'est là que j'ai découvert le monde merveilleux des acrobaties et d'être la tête à l'envers. À partir de là, je passais toutes mes après-midi après l'école sur mon trampoline à vouloir tester plein de nouvelles choses. Ça me procurait un bonheur immense et une liberté surtout énorme, et surtout d'avoir l'impression de faire quelque chose que personne faisait à mon âge, et surtout aucune fille. Je me disais, je suis en train d'apprendre le salto avant, le salto arrière à 8 ans, et aucune fille ne fait ça, et j'ai un trampoline dans mon jardin, et c'est génial. C'était vraiment, je pense, cette idée de liberté, et peut-être que cette idée de briser les codes, à cet âge-là, peut-être qu'il commençait déjà à être présent. Je sais pas, j'imagine. Donc je sais pas ce qui s'est passé, mais c'est vrai que j'ai pris un virage assez différent de mon frère et de mes parents, quoi. Alors on est une famille de sportifs, mes parents ont besoin de faire du sport, ont besoin de se dépenser, d'aller faire des randonnées, de prendre l'air, c'est vraiment cette idée de devoir partir à droite à gauche pour aller se ressourcer. Et après, c'est mon voisin qui m'a mis dans le parcours, donc c'est lui qui m'a appris mes premiers saltos, et il était vraiment passionné par ce sport, donc il m'a transmis cette passion. Donc j'ai découvert le parcours à l'âge de 9 ans, donc quand mon voisin m'a parlé de ce sport, et surtout quand il a vu que je commençais à vraiment adorer apprendre les saltos. C'est lui qui m'a appris le salto arrière, c'était mon objectif. Et il me l'a appris un jeudi après-midi, après l'école. Donc je m'en souviendrai toute ma vie. Et voilà, je pense qu'il a vu qu'il y avait peut-être du potentiel et qu'il savait que j'allais adorer ce sport-là. Donc il m'a proposé d'aller dans un club tester le parcours. Donc j'y suis allée un samedi. Donc je rentre dans cette salle avec que des mecs, bien sûr, que des ados, des adultes torse nu, plein de sueur, de testostérone. Et puis, bizarrement, je suis la seule fille, je suis toute petite, mais je me sens tout de suite à ma place. C'est le début d'une belle histoire, quoi. Alors, je pense que j'ai eu beaucoup de chance en tant que fille, que jeune fille qui commence à pratiquer un sport à 90% masculin. À l'époque, c'était en 2011. Le parcours était encore moins développé qu'aujourd'hui. Et une fille qui pratiquait le parcours, c'était relativement rare. Et en plus, à 9 ans et demi, encore plus. J'ai eu la chance d'être vraiment un peu considérée comme la petite sœur à qui on devait tout apprendre et qu'on devait protéger un maximum. Donc le fait d'être l'unique fille, ou presque, ça m'a absolument pas dérangée. Et je dirais même que ça m'a peut-être plus apporté des choses que le contraire. Donc cette différence et ce peu de femmes dans le parcours ne m'a jamais dérangée. J'étais vraiment la petite Lilou. On doit la faire progresser le plus vite possible pour qu'elle ait le meilleur niveau et qu'elle aille tout défoncer, quoi. Ça peut être un sport de filles, carrément. En 2018, il y avait 14% de femmes. Mais
Le chiffre progresse de plus en plus, j'imagine, comme dans tous les sports très masculins, j'imagine que ça progresse. Et surtout dans les sports extrêmes, ça reste un milieu où les femmes, elles osent pas, elles ont peur tout simplement, elles se font beaucoup moins confiance que les hommes. Donc je pense qu'en effet, en 2011, quand les gars voient une petite fille de 9 ans et demi débarquer, ils voient du potentiel pour que j'aille loin. Et ça a marché, ils ont bien réussi leur job. Alors donc au début, j'avais un cours par semaine, puis 2. Et puis j'ai commencé à prendre pas mal de niveaux. J'ai eu une structure dans le jardin. C'était un échafaudage comme on peut voir dans la rue, les échafaudages de chantier. Donc ma mère était ravie pour son beau jardin. Donc ce qui m'a permis de m'entraîner encore plus après l'école. Et puis j'ai participé à ma première compétition 3 ou 4 ans après en Suède. Compétition mondiale où j'ai fini 3e. Donc pour ma première compétition, c'était complètement dingue. Et puis je pense que c'est à ce moment-là que je me suis dit, bon, il y a peut-être quelque chose à creuser, il y a du potentiel pour aller loin, donc je prends le sport passion peut-être un peu plus au sérieux. Et puis donc c'est passé de 3 entraînements à 4 entraînements par semaine, parfois 5. Et encore une fois, c'est un sport très libre, il n'y a pas de fédération, il y a des clubs, mais le pratiquant reste libre de faire ce qu'il veut, quand il veut, donc s'il n'a pas envie de s'entraîner, il ne s'entraîne pas. Moi, il y a des semaines où je ne m'entraînais pas parce que j'en avais pas envie, où il y avait d'autres semaines où je pouvais passer 4 heures par jour pendant 7 jours. Ça dépendait, mais en tout cas, j'ai jamais eu cette pression comme on peut avoir en gymnastique, par exemple. Et toute cette discipline, il n'y a absolument pas dans le parcours parce que c'est, au-delà d'être un sport, c'est un art. Tu crées ce que tu veux, où tu veux, si tu veux t'entraîner à l'extérieur, à l'intérieur, si tu veux être habillé en jean, en short. C'est toi qui prends les décisions et tu personnalises tes entraînements comme tu veux, quoi. Je l'ai découvert un peu tard. Je considère cette part de créativité et d'artistique même plus importante que la compétition. Mais c'est vrai qu'au début, quand j'ai commencé, c'était vraiment compétition et performance avant tout. Ça n'a pas manqué parce que j'ai fait des très bons résultats. J'ai eu 2 titres de championne du monde, j'ai eu beaucoup de podiums. Mais c'est vrai que je dirais que cette facette de ma carrière sportive, je pense qu'elle commence à être un peu derrière moi et que j'ai envie d'aller explorer beaucoup plus dans l'esthétique, dans l'artistique, dans la recherche. Dans les compétitions, c'est séparé. Donc il y a un podium femme, un podium homme. Parce que les hommes ont un niveau tellement plus important, tellement plus fort que les femmes. La différence est assez choquante. Bien que je sois considérée comme peut-être pas la plus forte au monde, mais dans le top 3, mon niveau il est vraiment très très inférieur aux gars les plus forts, quoi. Il n'y a pas grand-chose à faire, je pense qu'il faut l'accepter. Parce que le parcours, c'est un sport très très physique. Malheureusement, les femmes n'ont pas la détente, n'ont pas la puissance dans les jambes, l'explosivité. Et puis il y a cette part de mental où peut-être naturellement, les hommes ont un mental et une confiance en eux plus importante que les femmes, en tout cas quand ils commencent le sport. Alors les entraînements... Encore une fois, c'est moi qui ai la main dessus, je fais ce que je veux. Donc il y a des entraînements de parcours où je vais écrire sur mon téléphone, je veux apprendre ce move-là, je veux continuer à expérimenter sur ce mouvement-là. Après, il y a des entraînements physiques où ça va être vraiment du renforcement avec des poids, des pompes, pour vraiment augmenter sa masse musculaire, sa détente, son explosivité. Puis au-delà de ça, il y a beaucoup d'étirements, de mobilité. Et aussi ce qu'on pourrait oublier, c'est l'entraînement mental. Donc ça va passer par de la visualisation, de la méditation, gérer ses émotions. Ça, on parle souvent de ça avant un gros objectif ou avant une compétition. Il ne faut pas passer à côté parce que ça prend une place dans l'entraînement et dans ta carrière sportive qui est hyper importante, quoi. Alors comment tu tentes pour la première fois un salto ? C'est assez simple, c'est comme tout, c'est qu'il y a différents paliers. Donc tu vas commencer sur des matelas avec quelqu'un à côté de toi qui va te tenir. Comme ça, tu as 0 chance de te faire mal. Donc, tu vas commencer sur un trampoline, dans une salle de gym. Quand tu maîtrises sur le trampoline, tu passes à un sol ou à un praticable qui rebondit. Tu maîtrises ça, la personne qui te tient, elle s'en va. Puis voilà, c'est vraiment des paliers jusqu'au jour où tu tentes ton salto pour la première fois dehors. Donc, soit tu te rates, soit tu refais. C'est très rare que quelqu'un à l'extérieur d'un coup fasse un salto arrière, ça c'est pas possible. Donc il y a des paliers à respecter. Puis bien sûr pour des gens ce sera bien plus simple et pour d'autres ils vont mettre 2 ans à faire leur premier salto. Et puis une fois que moi ça fait plus de 12 ans que je pratique, maintenant
pour créer ou pour tester ou pour apprendre un nouveau mouvement, c'est beaucoup plus facile qu'il y a 5 ans parce que je connais mes limites, je connais mon corps, je sais de quoi il est capable. Et je sais que si je tombe, je vais pas me faire mal parce que je sais comment atterrir. Donc il y a plein de choses qui rentrent en compte. Mais il y a toujours cette idée de pallier et de trouver des chemins pour, à la fin, avoir le résultat que tu veux, quoi. Déjà, j'ai eu la chance d'avoir des parents qui m'ont laissé faire ce que je voulais et qui m'ont pas du tout poussé à faire un sport ou poussé à être comme toutes les autres filles. Donc ça, je suis très reconnaissante de ça. Donc quand ils m'ont offert mon premier trampoline et qu'ils ont vu que j'adorais un peu trop ça et que mon voisin m'a présenté le sport qui est le parcours, bah, quand t'es parent et que ta fille commence un sport qui a ni fédération, ni trop de lois, ni trop de règles, un sport qui est né dans les banlieues parisiennes, un sport extrême qui se pratique dans la rue, bon, tu t'inquiètes forcément. Mais ils voient très rapidement que je suis très bien encadrée, que c'est pas un sport de tête brûlée du tout. C'est un sport comme les autres où il y a beaucoup de préparation, il y a beaucoup de personnes derrière toi, il y a beaucoup de précautions qui sont prises. Donc finalement, il n'y a pas de quoi être plus apeuré que si je faisais de la gymnastique finalement. Ils ont vu que la chute est possible, je suis tombée plusieurs fois, mais à part des bleus ou des entorses, c'est très très rare de se faire plus mal. J'ai jamais été tête brûlée, j'ai jamais voulu trop pousser les barrières et pousser mes limites en termes de performance. Tout ce que je fais, c'est très très réfléchi. Je prends jamais une décision pour faire un mouvement à la légère, je réfléchis au pour et au contre. Ce qui fait que 12 ans après avoir commencé, j'ai jamais eu de fracture, je me suis jamais blessée gravement, alors que c'est un sport extrême. Donc ce qui veut dire que si t'as la bonne préparation, j'imagine que c'est pas plus dangereux que de jouer au golf. Ça, ils l'ont vite compris. Le Manpower, l'un des sauts les plus mythiques de la scène parcours. Depuis l'époque de banlieue 13 jusqu'à nos jours, ce saut impressionnant a vu défiler toutes sortes de freerunners, ou presque. Puisqu'aucune fille ne s'est encore attaquée à ce monstre. Une statistique que la Française de 19 ans, Lilou Ruel, compte bien bousculer. Aucune meuf encore l'a fait, c'est pour ça que je vais le faire. Putain, c'est chiant. T'as des gros risques de mort, on va dire. Donc là, il faut vraiment se poser la question de si oui ou non ça vaut la peine de le faire. Je sais pas ce qui me retient. Immersion au cœur du premier Woman Power. Par exemple, le saut du Manpower que j'ai fait, c'est à ce jour ma plus belle prouesse sportive parce que c'est un saut qui a demandé 1 an de préparation, qui est entre 2 toits. C'est le saut le plus mythique du parcours dans le monde, parce qu'il a été réalisé par David Bell dans le film Banlieue 13. Et donc c'est un saut mortel de 4,50 m de distance avec 16 mètres de vide. Et il s'avère que ça faisait plus de 20 ans que les gens du monde entier venaient à Évry pour faire ce saut, mais qu'aucune femme ne l'avait jamais tenté. Et donc en 2021, je décide de me lancer le défi d'être la première femme au monde à réaliser ce saut. Donc je me mets à me préparer pendant 1 an, me préparer physiquement, me préparer mentalement. Et cette préparation, elle passe par des sauts et encore des sauts. J'avais la chance d'avoir une salle qui me permettait de refaire les mêmes distances que le vrai saut. Donc je calculais 4,50 m de distance, 4,50 m de hauteur, et puis je sautais dans des matelas encore, pour voir si j'avais la distance, pour voir si je pouvais atterrir sur l'autre toit et pas tomber entre les 2 toits. Quand j'ai su que la distance, je l'avais, maintenant c'est le côté mental qui devait être travaillé, parce que j'avais beaucoup de doutes. Et c'est normal, je pense que si j'avais foncé peut-être la première, c'était pas forcément très intelligent de ma part. Donc j'ai eu beaucoup de doutes, beaucoup de remises en question. Et avec mon coach mental, on a travaillé la visualisation, la respiration, comment le jour J, je vais pouvoir gérer mes émotions, comment gérer le fait que c'est un saut mortel, mais qu'il faut pas du tout penser à ce côté-là. Mais en même temps, si tu tombes, tu meurs, donc comment gérer ça? Et c'est pour ça que ça a demandé 1 an de préparation, c'est la performance qui m'a demandé le plus de temps. Puis j'ai réalisé ce saut le 2 mai, quand j'étais sûre à 99,999% de pouvoir le réussir. Voilà comment j'ai préparé ce saut. C'est trop dur. Viens, c'est fastoche. J'y vais, mais j'ai peur. Eh, ça va vite. Allons-y, je te fais. Ça va vite. Ça va trop vite.
La peur, c'est un sujet intéressant. Beaucoup de monde me disent mais t'as jamais peur, on dirait que t'as pas peur. J'ai tout le temps peur, tout le temps. C'est une bonne chose d'avoir peur et je pense que si j'avais jamais peur, je serais peut-être plus là aujourd'hui pour vous parler. Après la peur, il y a différentes peurs et il y a des moyens de gérer sa peur et de la connaître. J'ai tout le temps peur mais je sais et j'ai appris à la connaître. Donc j'ai des peurs qui me permettent de me dire là ce que tu vas faire c'est trop dangereux ou il faut pas que tu continues. Donc c'est des peurs qui sont rationnelles et qui sont là pour une bonne raison. Et puis il y a d'autres peurs qui sont juste là pour te pousser. Mais c'est ces peurs-là qu'il faut apprendre à dépasser par des moyens, par ta préparation. Et j'en ai vraiment tout le temps. Hier, je m'entraînais, j'avais peur alors que c'était des mouvements plutôt basiques. Mais c'est pas vraiment naturel de faire des saltos. Donc au bout de 12 ans, je sais vraiment comment gérer mes peurs. Et je pense que ça passe énormément par se connaître son corps et juste se faire confiance, quoi. Je pense que c'est ça le secret, c'est tu sais de quoi t'es capable, accepte la peur, aie peur, mais fais-le quand même, parce que tu sais que ça va bien se passer. Celle qui ose. J'ai eu mon bac, j'adorais l'école, et j'ai eu beaucoup de mal à sortir de ce cadre scolaire, à tel point que ma seule déprime dans toute ma vie, ça a été quand j'ai eu mon bac, et puis que je me suis rendu compte que, merde, j'ai décidé de pas faire d'études, j'ai décidé de faire une année de césure, et là je me retrouve toute seule face à moi-même pendant 1 an. Donc j'ai eu beaucoup de mal, à tel point que je me suis inscrite au dernier moment à la fac que j'ai quittée 3 mois après parce que j'avais trop de projets. Tout ça pour dire que j'ai eu du mal à commencer quelque chose toute seule et de me créer une discipline à moi. Et du coup j'ai choisi cette fac parce que ma meilleure pote y était, une fac AES qui ne m'intéressait absolument pas, qui m'a juste permis d'avoir ce cadre et de me lever tous les matins pour quelque chose. Et c'était cette idée de se lever chez soi et finalement d'avoir rien à faire. Et puis cette peur est vite passée parce que j'ai eu plein de projets qui sont arrivés, des voyages, des compétitions, des envies, des idées. Donc mes journées au bout d'un moment n'étaient même plus assez longues pour que je fasse tout ça. Alors j'ai eu la chance d'avoir une adolescence vraiment d'un côté parcours et vie professionnelle qui commençait à un jeune âge, et puis de l'autre côté, le collège, le lycée, tous mes potes, donc j'avais vraiment la chance de pouvoir faire les deux et d'avoir un peu de vie différente, ce qui m'a permis de me développer comme n'importe quel enfant, ado. Au bout d'un moment, bien sûr, ma carrière sportive a pris le dessus complètement, notamment après le bac, 18-19 ans, parce que j'avais plus trop le temps. En fait, mes potes ne comprenaient pas ce que je faisais, ne comprenaient pas comment je pouvais gagner de l'argent avec ça. Mes abonnés sur Instagram commençaient à exploser. J'étais contactée pour des projets complètement dingues au bout du monde. Le sponsor Red Bull est arrivé. Donc, beaucoup de choses, en effet, à 19 ou 20 ans, qui t'auraient plus trop les pieds sur terre. Et j'ai encore une fois la chance d'avoir toujours mes amis d'enfance, d'être très proche de ma famille, d'avoir des passion à côté de toute cette carrière qui me permettent de redescendre un peu de mon petit nuage et de cette vie complètement dingue. Je lis beaucoup, j'aime énormément m'instruire et regarder des films, lire tout type de livres, peindre, on dessine beaucoup avec ma mère, faire des randonnées. Je me raccroche vraiment aux choses basiques du quotidien, à tel point que dans ma chambre, j'ai dessiné quelque chose où il y a écrit bois du thé, médite, regarde un film, lis un livre et ennuie-toi. Parce que je pense qu'il faut revenir à ces choses-là pour ensuite repartir de plus belle avec des projets encore plus fous et des idées encore plus nouvelles. Donc revenir au plus basique pour réussir à avoir cet équilibre. C'est assez flippant de se dire qu'à 21 ans, tu t'es vu et regardé par presque 1 million de personnes. C'est dingue, je pourrais même pas expliquer comment c'est possible que tu influences et que tu inspires autant de personnes. Donc c'est beaucoup de responsabilités, mais aussi beaucoup de bonheur de se dire que t'inspires des jeunes filles à commencer, t'inspires des mecs, des grands-mères, des mamans, je reçois souvent des messages de mamans ou de jeunes filles qui m'ont dit j'ai commencé le parcours grâce à toi, merci beaucoup, c'est la meilleure chose au monde. Oh mais quel bonheur! Ou tout simplement des messages, on me remercie parce que je suis inspirante et je motive les gens. C'est vraiment
un cadeau énorme et c'est ça aussi qui me motive de continuer. Mais en effet, il y a le revers de la médaille où une moindre erreur pourrait d'un coup prendre une proportion énorme. Donc chaque geste, chaque poste que tu fais, encore une fois, je suis personne, mais c'est plus pareil qu'il y a 5 ans. Voilà. Et puis, le simple fait de maintenant me faire reconnaître dans la rue, mais tu te dis, mais qu'est-ce que j'ai fait ? Qui je suis pour qu'une personne inconnue me reconnaisse dans la rue et me dise merci. C'est, encore une fois, à 21 ans, c'est dingue. J'ai un agent. Il y a 3 ans, jamais je me serais dit j'ai un agent. Et puis en fait, c'est primordial, quoi. Ça te déleste d'un poids énorme et comme ça, tu as plus le temps de réfléchir à tes projets. Donc, ouais, j'ai un agent. Après, je gère mes réseaux moi-même parce que c'est mon petit kiff. Je prends énormément de plaisir à le faire et je suis tellement perfectionniste et je veux vraiment garder ma propre DA, ma propre direction artistique que je préfère le faire moi-même, quoi. J'ai une chance énorme d'avoir très très peu de haine et de messages méchants ou de haters. Je pense que 99% des commentaires, des messages, des DM que je reçois, c'est que du love, que de l'amour, que des messages gentils. Et je pense que c'est rare, surtout pour une femme qui fait un sport masculin. Je le gère plutôt bien vu que j'ai aucune haine, rien de négatif en fait. Donc je sais que c'est un espace où je suis bien, où les gens aiment ce que je poste, aiment ce que je dégage. Alors oui, par-ci par-là, bien sûr, t'as des petits cons qui aiment faire du mal gratuitement, mais ça me passe tellement au-dessus. Chaque commentaire ou message négatif, je me dis que c'est un petit garçon de 12 ans qui l'a écrit. Et comme ça passe mieux. C'est Vincent Zenzel qui m'a contactée. J'avais toujours voulu travailler avec ce mec. Je ne pensais pas que ce serait dans de telles circonstances. Donc Vincent, qui est chorégraphe spécialisé en parcours, qui m'appelle en mai-juin pour me parler d'un projet en rapport avec les JO. Très très flou, pas trop d'infos, tellement c'est confidentiel. Il me demande juste si je suis disponible fin juillet et si je suis motivée. Je dis un grand oui. Et puis au fur et à mesure que le temps passe, je me rends compte que ça va être pour la cérémonie d'ouverture. Mais est-ce que je serai en 4e plan derrière un buisson ou est-ce que je serai un personnage principal ? J'en avais aucune idée. Et puis, début juillet, je vais à Paris essayer le costume. Et là, c'est là que je découvre ce magnifique costume inspiré un peu du film Assassin's Creed. Un costume, splendide, je l'essaye et d'un coup, incroyable. Je suis plus du tout Lilou Ruel, je suis ce personnage charismatique, hyper badass. Donc là, je me dis, ah ouais, là, je crois que je suis en train de faire un gros truc. Et puis, juillet passe et on a 2 jours de répétition à Paris, quelques jours avant la cérémonie. Donc c'est là qu'on découvre notre lieu de passage parce qu'on était 9. Donc chacun avait un spot bien précis. Moi, j'étais sur l'île Saint-Louis. Il y avait des gars sur les toits, bien sûr. Il y a une vraie collaboration qui se fait avec le caméraman, avec le chorégraphe pour savoir qu'est-ce qui est possible de faire. Est-ce que là, tu peux faire un salto ? Est-ce que tu peux tenir la flamme pendant que tu fais une acrobatie ? Est-ce que tu vois suffisamment bien avec le masque ? Est-ce que tu peux passer entre les figurants ? Voilà, c'est une vraie recherche et une vraie collaboration qui était géniale. En prenant en compte toutes les contraintes qu'il y a eu, tous les changements de dernière minute. Mais c'est ça aussi qui fait l'expérience. Donc voilà, je me retrouve le vendredi, la cérémonie des Jeux Olympiques, à faire un passage de 15 secondes à la télé devant des milliards de personnes. Un passage que t'as pas vraiment répété. Si tu te gourres, on va se foutre de ta poire pendant des années sur Twitter. Donc encore une fois, la peur, elle est là. Mais là, cette peur, tu la transformes immédiatement en excitation parce que tu vas vivre un truc qui va marquer le monde entier aussi finalement. Donc un moment incroyable. Et puis j'ai eu la chance d'être appelée le 14 septembre pour la Parade des Champions, donc le dernier événement des Jeux Olympiques. Et puis cette fois, c'était 1 minute 30 à l'écran de déambulation sur les Champs-Élysées pour taper les fameux 3 coups qui allaient faire démarrer le feu d'artifice. Voir le public, les 50 000 personnes présentes, redécouvrir ce personnage emblématique, encore une fois, c'était magique. Alors, c'est minuté. Normalement, c'est répété, mais il y a tellement de changements de dernière minute
et de contraintes qui tombent et de Lady Gaga, en fait, elle veut retarder son show de 2 minutes, donc tout le monde retarde son show. C'est un exemple, mais tellement de contraintes pour un événement de cette ampleur que t'as beau vouloir répéter, il va y avoir toujours des merdes, du style la pluie, par exemple. Ça t'apprend à t'adapter jusqu'à la dernière seconde, mais c'est ça aussi qui fait l'expérience, ouais. Je pense que c'est pour ça qu'il nous a pris, nous les 9, c'est qu'il avait une confiance énorme en nous et qu'il savait que quoi qu'il arrive, on allait pouvoir gérer la pression, gérer les contraintes. Et c'est ce qu'on a fait et on a tous réussi haut la main et tout ce qu'on voulait. Donc, ouais, discipline olympique, on l'espère. C'est très compliqué pour un sport extrême et un sport urbain d'être encadré par une fédération. Il n'y a pas de règles, c'est un sport très subjectif où selon le style du pratiquant, selon le flow qu'il va utiliser dans ses mouvements, tu peux pas vraiment juger la performance parce que ça va dépendre de tes goûts. Je pense que comme le skate, le parcours va être au JO un jour ou l'autre parce que il y a tellement de potentiel, c'est tellement visuel, tellement esthétique, les gens y comprennent tout de suite, donc ça y sera. 2028, non, on a eu la confirmation. 2032 peut-être et 2036, je pense, ouais. Oh, je suis remplie de projets et d'idées. Je dirais que le principal en ce moment, j'ai vraiment cette envie de rentrer dans le monde du cinéma. Donc, je suis cascadeuse, mais j'aimerais pousser ce côté acting. Et puis pourquoi pas, je pense que mon plus grand rêve ce serait à la Belmondo d'avoir des premiers rôles et de pouvoir faire ses propres cascades. Ça, ce serait l'objectif de fou, quoi. Au-delà de ça, des projets un peu plus court terme, très envie par mon art, par mon sport de montrer notre patrimoine français ou même étranger. Là, je vais mettre en avant le Maroc à travers des vidéos, donc c'est génial. On me laisse la liberté de mettre en avant un pays, c'est magique. Et puis de collaborer, pourquoi pas, avec des lieux. J'ai beaucoup envie de faire quelque chose au château de Versailles ou à Étretat, des lieux assez emblématiques. Pourquoi pas avec des marques de luxe, parce que le parcours, qui est un sport très brut, très urbain, le mêler à des formes d'art qui n'ont rien à voir, qui contrastent. Donc le luxe, la mode, et puis coacher, faire des conférences. Là, je vais faire une conférence TEDx qui me terrifie. Mais encore une fois, je pense que c'est quelque chose qui va beaucoup m'apporter. Donc, je suis très, très contente de la faire et continuer d'inspirer et de motiver les gens sur les réseaux. Voilà, j'en ai plein d'autres, mais je vais m'arrêter là. Qu'est-ce que l'audace ? Je dirais que c'est dur. L'audace, c'est de casser les codes et de briser les préjugés qu'on pourrait porter sur toi. Et même si ça te fait peur, tu le fais quand même. Je pense que je suis audacieuse, même si c'est pas simple de dire ça de soi-même. Surtout que j'aurais envie de faire tellement plus. Là, je suis peut-être à 10% de ce que j'ai réellement envie de faire. Donc, je pense que oui, en effet, quand je vois l'empreinte que je marque sur les gens et tous ces gens qui me suivent, je pense qu'il y a une raison. Mais c'est que le début et l'audace, il y a tellement de gens qui en ont pour des raisons différentes. Je crois qu'il faut Mais bon, oui, je pense que je suis audacieuse. pouvoir et savoir refaire sa vie à chaque matin. Merci beaucoup à Lilou d'avoir bien voulu se livrer au micro de Celle qui ose. En tout cas, nous, on a été absolument ravis de la rencontrer et on a hâte de voir la suite de ses aventures. Si vous aimez le podcast, comme d'habitude, mettez-nous plein d'étoiles, des commentaires, abonnez-vous, on en a besoin, on compte sur vous et à très très vite. Est-ce que tu l'as déjà fait ? Celle qui ose.